Sosiedade sivíl sira konsidera Timor-Leste la taka dalan ba Xina atu halo negósiu, maibé importante mak loke investimentu boot, la'ós loke fali kioske hodi taka dalan ba timoroan sira. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór HAK Feliciano da Costa Araújo ba jornalista iha salaun HAK Farol, Tersa ne'e. Nia dehan konseitu ida-ne'e presiza esklarese didi'ak, la taka dalan ba Xina signifika katak investimentu ida ne'ebé boot. Ha'u hanoin konseitu ida-ne'e parese presiza atu esklarese didi'ak, ya. La taka dalan ba Xina signifika katak investimentu ida ne'ebé mak boot. Investimentu ida boot, ba ami ne'e, ba ha'u hanoin la iha problema tanba saida, bele loke fila fali kampu de traballu ba ita timoroan sira. Ita atu hatete de'it realidade iha ne'e. Kampu traballu la iha ne'e, mak ita-nia maluk sira bá buka servisu iha li'ur. Ya. Maibé ida mak ami fó hanoin katak presiza iha regulamentu ida, ya, ne'ebé mak rigór, ya, forte, para atu bele kontrola ne'e. Diretór HAK ne'e hateten tuir espetativa HAK, governu presiza tau atensaun didi'ak. Prezidente la'ós dehan de'it ida-ne'e, maibé instituisaun ne'ebé mak regula komérsiu presiza tau atensaun. Nune'e mós Diretór FONGTIL Valentim Pinto hateten, FONGTIL husu governu kria lei regula sidadaun estranjeiru ne'ebé halo negósiu iha Timor-Leste. Governu halo ona avaliasaun ruma ne'ebé ke prezensa xineza sira-ne'e apoiu duni ita-nia ekonomia ka lae. Ita haree sira kona apoiu karik to'o ne'ebé. Sira kria ona empreza iha ita-nia rai ne'ebé ke permite timoroan sira bele kontribui, ne'e hira tiha ona. Entaun, iha tempu pasadu, ami kontinua husu ona katak atu governu bele jere prezensa xineza sira iha Timor ne'e, liuliu ba inisiativa atu halo atividade komérsiu iha ita-nia rai. Para nafatin fó protesaun ba inisiativa lokál timoroan sira, para bele halo atividade sira hanesan. Tanba ita lakohi atu iha dominasaun ba merkadu, ka sai ita-nia be inisiativa lokál sira-ne'e sai hanesan subordinadu ba atividade komérsiu sira. Nia dehan governu presiza regula ho di'ak se Xina sira mai Timor-Leste sai hanesan emprezariál, la'ós mai fali fa'an brinkedu sira mós fa'an hotu husi Timor. Emerenciana Pinto, STL News.